Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál duvida ho kartaun seguransa sosiál ne'ebé sira hetan. Kartaun seguransa sosiál sai kestaun boot ba deputadu sira, tanba maioria husi bankada Fretilin hetan hotu. Parte Rekursu Umanu Parlamentu Nasionál tenta konfirma kestaun ne'e ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Institutu Seguransa Sosiál, maibé sira rasik hakfodak ho kartaun refere, tanba kartaun ne'e seidauk prodús. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Parlamentu Nasionál. Señór Prezidente, iha ne'e ha'u koloka kestaun rua de'it. Ida, kona-ba kartaun seguransa sosiál ne'ebé mak ita deputadu sira simu ona. Maibé liga ho kartaun ida-ne'e, ha'u-nia kartaun ne'e aat ona, tanba kartaun ne'e dala ruma kualidade mak la di'ak. I ha'u husu ona ba ita-nia Rekursu Umanu Parlamentu Nasionál nian atu bá konfirma iha Ministériu Solidariedade Sosiál no mós Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, mas ba iha ne'ebá sira rasik hakfodak katak Ministériu i Institutu Nasionál Seguransa Sosiál seidauk prodús kartaun ida. Oinsá mak deputadu sira bele hetan ona kartaun ida? Entaun, problema ne'e, kartaun ne'e mai husi ne'ebé? Se Ministériu Solidariedade rasik la hatene, Instituisaun Nasionál Seguransa Sosiál rasik la hatene kona-ba kartaun ida-ne'e, entaun kartaun ne'e mai husi ne'ebé mak bele to'o ona deputadu sira liman? Ha'u la hatene kolega deputadu sira seluk hetan ka lae, mas ha'u hetan, i deputadu bankada Fretilin hotu-hotu hetan. Maibé informasaun katak sira rasik la hatene. Entaun kartaun ne'e mai husi ne'ebé? Ne'ebé husu ba Sua Exelénsia Ministru bele hakotu kestaun ne'e ba iha Ministériu refere, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, para depois bele fó esplikasaun ida klaru. Ne'e primeiru. Segundu, Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins katak, governu sei buka tuir informasaun ne'e, no sei halo karta ba Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, oinsá mak deputadu sira bele asesu ba kartaun refere. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.